Nai sarala Tripura jamri thima jaga phai sokfykha chwng tabo iko nagedi borok thana bagoi phai sokfykha oro naina bagoi phai tamni phai norong joto share khainai ko borok bangman nagedi ngai bithirok tamni bagoi nakha. Hello everyone, norok joto no daisa ni katal vlog lam sugo hingka ang lama sogoi se vlog star ma khaisi unaidi hingka boro thang tong norok no sanai bahai tongmai norok kha khayo kaham no tong nai hinai hingka ani kai sori hami onek bari tongkha hingka tabo kai thanglai tongo chung doctor hingka ei kochini oro ni eco park longtrai eco park hinjago obono kai hingka tabo kai thanglai tongo lama haksa sogoi na nai kai ko lama yang side kai nai tok sini yang side kai asuk nai thoya lama ngai kaisa bai ano comment khayo nini blog onek naithok hene hambai bai Anjana Jamatia hingkai tai nini para boro inchungo ani para hingkai monu dolayo do bai ken khakhayo nu comment ni reply ma khana hine hingkai norok sab ani comment rok ano comment khai sungna musung comment khai di hingkai next blog ang sanai hingkai ko hospital lama malaikha ko gure yagra phaising kai hospital thangnai ka hospital lama bo hamia su ko hospital phaisok ka kai ticket nama jaga hingkai obo borok kwbangma tamjani khayo pregnant buri mamang hingga hospital doctor naijingna phaika tang bohok samani onek mar doctor naijagoi taw ke first phaika phirogoi oro lamo engko thas thanglai tong ha thanglai bithirok pai tabo khai no se phirok laika gai no phirok lai tabo norong no share khainai ahang tam khainai do gai tabo khai kisa tiffin khainai hina achuk laika gai tam ani busabo chai tongo tiffin ko borok ice cream kaisa pai rukhang ba ice cream kaisa chari tongo nungu sama Abiu ko ka. Tolai anak andro ke yaku rasa. Yaku bodi. Yaku tabo khai nogo phirok laga taisa brisho sokfykha nage dio o monai sarala Tripura thoima jaga iko ani ukulogo je bridge nungman thoima nungmani muno nodi oro bakhlai thuyo jamrui bahai ke kiriya kai thina kana bahai ke kunu kebo kunu inko chapmaya hai ke thuine rakhine bini ma baba bai bon joto kwbangma tongo oborong no share khaya bade bahai ke thima ka nodi bo asuk tui kotoma bahai ke bo khabai klai thamaka boro jamrui klai thamaka Kisa depression ok klaima bai bahake asuk kuchungmani bakhlai tamaka bo kirili ada bini ma baba no bo share khali atamo kong ni bagai thika jani norokle share khaja de ni jini ma baba no share khame apan no ni jini friend rok no phano share khai di je sa kong no phano nge train nai ke to train bathagoi to halama khacharo hinkai abono nai tongo nge no phai sok ka leng suka keram bo suka nai ge de ang onek sori khame ang kai ram suka mai tui chaimia ke mai rok yang tok ses ke par ka brau hawo joto tawo se phaliti saw ani ke yang thang phai ke na bokhorok onek saw hingan busaino thok tui malis khairu di hinai sakhanga botawo ano malis khairu tongo thok bai bokhorok malis khairu dong ta gai onek aram naksaka bokhorok ekdom asukai aram nakhain chaimalia bokhorok samani asukai ko hamai thangka pura bokhorok malis khaijagoi ena bokhorok saka ha ke thok bai malis khaijak de hinga hamai thanga no norong ni achukai hamu gang tahu malis khaja kana norok bo nai tongdi nai chajak ngai like share khairu di achuk koloma thokful tong bokhok sunai khana bagai isla bokhok ha sa kha bakhana je sapene ko gai malis khato ga jonta khople jini biris kichik ka hamung mani himinai mani anu busa mama kotui iko bridge kichik ta porska ta lotoy ngo hamchi
borsui kalai tongo ani maso pukuro hingkai obo jagur mangkha kotorma ekdom obo hingkai obo nailai tongo kotor hingke borok songui jaka hingke chwngkai masa tui phaika ani san chana hinui angkhe hamjaiya jagur no kotor wngnai jatsa o chikon tesa mansi o borok dol kwbang hinui borok kotor narwkha ana chikon chwngno chikon hokata katal nukjakha nokha somai nagiri khai tamung jaknai di nokha o kono saimaya pura yang khai sapta yang saito kai wati phaina nai chin para khai wati phaina nai sari kaham jotono bugrui tongo brispatibar ni tini niramis chawi bugru kha mai katal mairung malokhi no swkang roi erpore chung mai katal chanani ta malokhi kisa chapai tongo।